«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Вывески. Алтаҡталар. Вывески на фасадах. Ҡала биналарындағы алтаҡталар. Вывески на фасадах. Ҡала биналарындағы алтаҡталар. Мэр Уфы раскритиковал вывески на фасадах города. Өфө башлығы ҡала биналарындағы алтаҡталарҙы ҡаты тәнҡитләне. Мэр Уфы раскритиковал вывески на фасадах города. Өфө башлығы ҡала биналарындағы алтаҡталарҙы ҡаты тәнҡитләне. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».